Kipa umin, kamin hile Ngamjathang ahin. Tu pat a kanatoh chule orphan Saikul a kabol ahin. Hichun Pathen lungsetna chun, hichun Pathen jal le, hichun ani kikal sungin Pathen thusei a. Hichun tuchung kei jong muntin a Pathen thusei a Tripura ahin. Hichun Shillong ahin, Guwahati a konin Haflong kajon in. Hichun Pathen thusei a kakal sung ahile, tuchung vangset ham, vangphat ham hin gari accident katoh in, ahinla, hichea kakipana khat chu, kol lah dingin accident ding, kei jong kol pao kathem pon, ipi jong chu kahet dih poi, hijongle, langkhat lamin vangset kakisah vang, langkhat lamin kakipana khat chu, PT Leikeh, houbung mipite Christa kachan khompi KCC, houbung mipi ahin, hichun khosung mi nu le pa te hon, ngailutna nei pumin, tin kakisuhkhah khat in del ahinle, amaho chunga jong kakipah in, Pathen in amaho jong phatthei boh in tin, TP Leikeh jong damsot in tin, hiche bana chun, kho hung vah in ahile, hichun ka accident na gari chule night super ahin, katou khompi pa jong athi in, thina ding chan gei katoh in, Pathen lungsetna in. Hichun eihepha jousen eihin dallut in, hiche bana jong Assam a kilamkai, lamkai ho Kuki Inpi ho ahin, KSO Assam ho chunga jong kakipah in, amin chu hejou hih jongle, amaho jong hiche phone hin Bluetooth channel hin ana ve uvin tin, achung uvin kipa thu kasei in, a insung mi le amaho ahin, atohna jing uva Pathen in lamkai, ahina jing uva thaonu jing in tin, mapui jing tahen lang. Hiche bana kaga seinom chu hiche bana jong, hikom muna katouna Khongsai, atum beh chong chu hidih poi jongle, Kugou in jong ngailutna nei pum eikhohsah in, hichun, acha bongbong le asopi bongbong eigel in, hitichun nilhahseh taona eihung manpeh in, tichun eihung tilkhou jing in, ama taona jong Pathen in asang in, tichun aloi apai in jong, nungah gollhang, imutna nom tahtah a inga imut diu ho, ahin dalhah uva hiche hospital muna chu hung kisugenthei uva, kasopi pau, kanaopau, hitia kisukha tahtah, aphat man tamtah, eimutna nom tahtah jouse ahin dalhah uva, pe thei thei in sum le pai eihung peh uva, von sangkhol tokah eihung peh uva, eijen nau, eikhohsah nau kagel, kei jong kakitilkhou vin, Pathen in phattheina boh in tin, malsomna napeuvin tin, imacha kabolpeh jou poi, lamkai ho ahin, ikithopi ho, amin chin phajou hih jongle tuni kho a, vangam a ilhun teng le Pathen in, natoh gau chu Pathen in malsomna nape tahen, Pathen lungset in kahung damkang tan, ahivang chun kadamkang tai kati vang chun kadam thim hih lai jin. Ahin chun tuhin, kei jong tuni nikho kakipatdoh ding ahitan. Train ahin, pung 11 a kakipatdoh ding. Hichun Pathen in damna eipeh in tin, chuche kakipatdohna bana taona kangaicha in, tang kakijenna ding Guwahati ahin, hichun, hiche Haflong lamkai ho, houbung mipite ahin, hiche bana nakom in jong ngehna taona kahin nei tin ahi. Hiche bana Manipur a um nu le pate houbung mipite, Christa jal a kachan khompi, athu in, iti le damdoh ding ham itupau chu, ahe jousen, potna tah a eitaopeh ho, tuni hin kahung damkang tan, melmu thei dinga houlim thei a kaum hi nangho taona jal ahin, hiche bana Korea a um boinu ahin, Bible sim ho ahin, hiche bana eingailu a Christa jal a kachan khompi Adventist ho pastor ho chung jong kakipah in, hiche bana jong kangaichat chu taona in ngai, taona in del jing uvin lang, hiche bana katohna orphan jong hi in lama kakile thei pon, tuchung Manipur boi jeh in, min gel le, neocha khat Manipur boi jeh ahi, itobang ham ti chu ibola potdoh ham eiti mai thei. Hichu themcha khat asei ing kating, cheng jong ngatang kating. Ajeh lam chu gospel jal a chu Pathen in, kanatohna mun chapang ho hi dalhah thei, boina khat kanei tah jeh a chu, Manipur aboi tah jeh a chu, chapang ho an le tui hol lou thei kahi lou jeh chun, chun kana kalsong ahile, tuni kho ahi. Tua kipandoh ding kahitan, kakipatdoh ding kona, Kugou vin jong, ngailutna neitan, ankong eisokhompi in, lungsetna neitan, chun taona eimanpi in, ama jong a insung mite phatthei boh tan tin, Khongsai jong phatthei boh tan tin, hiche bana, eihin min phah jouse Tripura pastor ho ahin, muntin jouse a um, namin chu kapha jou poi, hijongle, hiche hin, mol tah in thu seidoh jou hi, thim tah in thu seidoh jou hih jongleng, ama ahung damdoh thei a, amel in mu thei jeh in Pathen thangvah u te ta chu kahin sei e, kakipah e, ta.